bara rwanda kibara bakubole muna mbara ibali mwale kwamerera bara byasemere meri kwale ko myoka bali bakumeta rongo rwa gusiemya keyo aba kumetenga keyo gusiye ito bara ese chendese ni tonda ate ndwa wake mungwa to yakoroka Thomas Osano otoli chika chako kutsasebo na bali mutito ochendo wato mungwa ko kwa Julius Yobes Ondiek na ro mo mutanda ko myoka 10,000 meters 27 minutes mumbo to awate Julius Ondiek to ro Thomas Ondiek to awate Esron Mokamba to awate Philip Musima my brother John wako na nje Julius wako. Okay, so to awate Nyakeraka ko Nyamira Josephat Nyakeraka ko Nyamira bono abanyo kina abandu bali ngushinga ke to akomana asama soezi. Ndizi TV Obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli iginego sori y'okwege y'omwitongo nekoretwa simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Chando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwa ya eteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwa ya eteira mange omoitongo kakire mereya Ankyomboke buya omoitongo wayaeteira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo wayaeteira mange omoitongo gakiremereya Ankyomboke buya Kai mugake kibwakire buya kurkwaga sogete mambi mbono kare koirana kubitire bibono ke makia se kwarure ngakia bantu kwara abukire nje nabo taiga nabo ganga utakaiya nyako buta isikolero muna narenge isika abo ngatiganda soka ndore okiomeri mata urakwana imwa abiraiga nje bana yangi ndakutimate garu ngwa faulu nduti uko manobo kongo lakini yende bona nabankendi enkoro yane ono muntu natagokonya kipete lakini gicha kagukwanire buyaiga nabo konyora nga kwairo goseme naende iwa bwana bankoreire counseling narorire actually ama washari nabwate nabo bakorate gogosange birengererio nabo konyora gogotulisa birengererio bire nansake igombono igamuna gwaikire gose gwanyora isabuke gose bono muna twaumiranire isabuko na mororire bo mwisho ngotengekia karenka umanyite korwa reto musubati oyo
Jina bondo ching'ani. Takali kororekana. Mugaisa boke na konye familia yetu. Asingi njunjina na komorora kagaiga muna mukamu muraiga buri. Arati ganda buri obogino. Abangana yonsi pi umayete nje na mayeta sa chakiri. Nae waje ko ngai mangananga mukamu murango chara. Ase mwa bangirete aroti manyeti kose naye mochaki mangana. Njo mochaki tindi kokana lakini. Nande wachagire kore. Ya yo mugaka naye kwara igono gaki omwana era goteisa boke na isanirite koreta abantu lakini rende bono. Rende okobuganga. Moneno okoigoreire chinchera lakini bono nchire tali gotebi mogende. Nchire tali gotebi mogende nchendo chengo musubati oyo. Tindoji. Igobona yonde da yora chekoba muya pakoyo kwarigiri. Tali na pakoyo na arigiri. Oyo nde mwateba nga gosenga kia gokorete mukamoyi gosenga iya kare ntomanyete. Nago chibono orio, nago chioria, nago Hello. Ngakinya boke bwakire. Na bokire buya. Na enta manye. Omate simi abera kingo wakera. Inda nyana ngatuko bugwali. Bueno, nende tadi ngana ko ngainete. Nelinga naro linga tiangwa krisina tora gotona kidogo lende hiyo. Tembiande. Baitega ndaka ninga tena ko ngainete. Bado tinda nyoma. Bado tinda nyoma. Nasimika abantu nikintakana uchirenka gose egento ngirenda demanye egento ngirenda demanye pinga ki iga bono igo njitini mwana family tindi mwana family ebintu bunebere biko tabyage byakora igo byaba iga uroje na hacha nasimika matoka nende nasimikire njina oro kigunona karaga kigo kibangoro gete bakaro ranga njiro moko tibangira agasinini agasikwaya yani agasikwaya ikati yani agasikwaya omageni yani paka omageni agocha yani tukirita niga omanyanga origere riororanga ekimaena kalimungire nakake omageni yani beri tukiri moigali itukoli moima aya abantu bo yani ebatakitikilikire tayari bakoleire nyanja magache yani asinini iga akaranga ki bol mongera anda egetale goro mbago anje bandigere yani barabu no kuburuga bari kuburuga baroje yani batagite bile tayari bitayari yani birosi bikolize una mana nje yesu nero guru bitu byabose yani amo imeguyoke baba gole tenga lakini ntakiro mojoyo gosero lakini nkareta no mojoyo asenye mama bieke ngenda kongira kino chigo senere ngija mukaya tirinki jabange babwatira na tata
bangine kutamatamira ng'ang'ana ng'ana kinaki abantu yani paka tim lakini ndakira kuzona umuntu lengoitu umuntu akocha akinyane aya bantu bale bakera matoke abantu yani ibati amatoke ya emyoko yoka yani lakini ikani baki umuntu ojo isoza obutoleraga ika uchikwera nyumba yani ngajiri eke neba no muga mindesa no mugambi aya bono aya maskani ika mutioyo aitangareta nira kosti yani nkale kusina manyi kama ngao lakini ko jungu sande buja ukanta ke komanya akia ebo nache ukori swali anga unaanza mecha tibuya Wacha bora metendra nangu sibichanga chia wana usmana nangu ngasi ukori biyo njo barama njo bara nati mangio na ndeko na igando sete nati andati kankio okora sana tsati anjo tsati kisha dia sengo kwa ndesha tine yako kone rasmu tangasira bandesha ata osendo nangu sibichanga wana yo ipine kwa tengo tene yako ngokoretera ande tutaga ndero nangu sibichanga Wani yeye mane areko kera to kora go sibichanga chia. Ya meden change meden mode schedule ya ngo sibichanga chia ne Saturday yo. Ona mangana yo konkori ngare ndi tsaduruse ndonge. Bakore dera. Ordera sanga. Seti kachisa chira ikai. Mondo na renganye taiga. Aiche go tande ga na. Madam gosengo. Mana wana kwa be. Madam mangana na de to go kora. Akora mangana yele tepi. Kimwa bole. Nanga. Ngoni kyo karasa, oza ngobono ora okorega. Umuntu naranto manje kuoi. No como yinza. Muganyete koru. Bono nchake utirimbo katata twagotire. Oh, wono ubone no bwachake. Bono bwene no kingaki. Omoitongo leadership that is coming into power, closely no MCA, chita chimwateva, no baweta na vile byosiga iga ebigo ikirana. Omwemsine ro go budget. Abonchorie kurwa sechiro ya Nyantura go imenye county ya Kisii ni go bakorobo chori na go choro bura ikonyaro go kiranyo bokore na kubori go bwatirane amo no MCA bwensemeyo. And the Ethics and Anti-Corruption Commission has commenced investigation with the main purpose of, first of all, finding out how that property could have been allocated to private developers. Ekiombe kyo gutuko bukurumya muno bosaliye sisino gya chakirobo tukia sendemero yechi milioni chiminye yaonetigwa se county ya Nairobi ochia se ekiombe kia Nairobi Water Sewerage Company. Tumekatazwa hata kuingia kwa factory. Tunataka kutoa ujumbe kwamba leo hakuna kahawa tutauza. Abalimi beka wakurwa sensemo ya Kirinyaga nigo bakorokorobekana litukulia ro kwamerelio botene nibo base kawa na batebuna maliko chikonie kawa gochia se ensemeyo. Omoitongo Bono gakyo mugako mingi. Mwana nyamusi na achaga iga. Lakini igo na aroche nga igaro mwana omuge kumbe njereta ligotebi mugende. Mwana ori ni gare koimuka wabuso omochi osibie binto oimuki obukombo ogenda mugondo lakini bono mugaisa boke ituko ndi yagochari ituko litang'ani mugakominta gontebi ng'ando omorebi ng'ankororekana bono nyenkare kororekana omore lakini kende nke yana gosora ng'amwamama omwabo narora naimuki none ekiabuso abuse none erisi nore mwamama omwabo eriyoka abuse bono
Etina goroka mare ngaki. Kotanga tigayo mugaka. Kana goroka mare. Ngomole agotari agokake mama nyagoteba ngororeka na ndinde. Ngororeka kurua maiso. Nkora nyatebi bore. Nkwa iwanga na chicha agasoa minta agesiekera ime. Nyaboke na bache takanyaro oye siekerete nyumba. Kumuri ngankyo gokora ngane chi certificate nkuri. Tukakuminga chi certificate erenga yamanyira chi certificate atare gotuma musacho ere ni musacho ene ro manyita mangane chi certificate. Certificate ni cyo mugako yatagete chi sukuru gose chiaki. Ega sia go chikomurigeri. Njoma ate na rengera tiga te ko bangane chi gas. Pakebenga gose ne taito titi bare kuri. Ayo mugako yo no kanyega tete ine taito titi. Asengenjo. Nko igweteriria ataracha na aba matuko iga ochakira batega kuburio mugako yoye. Ngobore mukiango ina bera bera. To nyore pako moisio otagete konte nga totaro se tibore mubuye nga komputoraro mutu. Na bera na reyo. Gosenkoni batagete. Mukungo oyo mwaji koleta. Abale rumo gako muntu gaki. Ono nje tindo chipi. Tindo chipi na. Omusubati oyo nata kubyokera omwana oyo. Aigaro muna kwa marorire. Aigare mwata chabe. Ari ngatwata chabe utenaye no uri bona yo mugako kwebara kando gakibono njondo terenze kweka. Mbora ko nyamusi aya na musubati o emo nchongereti akabisa ngo chikokwana mwara nganje tinsaini. Mukaimo kibona nini muko gambaga. Paka bona mwaretire mukungu bono. Yara bagabera mangana igoro gochiare anko to gochongereti na abana ayo mugako minto kwana gotobiye wante bya yo muntu. Hani tunakibona abana aba baito bali. Nije ngo antegera ro. Ko gotegera bande. Nyane kerende bone nse. Haya serious inde. Mbore nataka wanga biwante eti. Nataka rinenge nguo iko soche. Ngakioro chenke ngo se Wale nataka korai ki yang kira kamino jago kuai sana cira wajan jago kuai timma tempo cira kamino sih kau senggo cah antene para kau soke bos yo isota ya bayi bagian dah Anya poko ko ngaina. Udah taba minyogi. Haya ko ngaini rai. Sawa ya koraki. Mbona so kire gatu? Achira yego. Aya. Tapi ya kak, boleh mani atau bosini. Mama punya kan kada tomo kungo motangan ni, agak utirera. Nyabo ke tanti leti. Na mukaya ni ada babu atiran ni. Ika, kima itu bono yani. Obu puanca ni pun ya. Dende, ome lagi. Ayana maskan. Itu keren kibatu ete. Como vamos, eba garo tenga ba Kenya Kenya ni raga iga. Ba Kenya Kenya ni raga iga. No ne ngombe chira ali ne bango chia. Lakini omo choyo boli, nda de Kenya tongera te manya buja. Bujo ete dino jinga ni minta kera. Amanda ba nginda ba ngira ko re oni ni o ka ba kwara. Amanda ba no ne sura ba ko meke. Ndagira yabo nje na tinga na nyanja mana wankani akande imamo mine nginda ko ligere di maiso gete mungino utali muya ngaroli umujuyo ninda kireka ingio kwa manera sabo ke kikia
Lakini omboli tata nkinkumanira. Kwanza tigenda kuboli umwete kwakoze buya sana kuwachira. Omuteta tenkoboliga. Na abona amanyanga abono chinza na chechi. Bono moko opereze niako koruma kwane kulinde kikwanyete. Ukanganga sinini. Njenga boli ngara kwane zile mukaya ngara lele tigango na ngombi tigana mangana mangi. Igo bono goteba nga aitoro chigenda tigenda amatoka kenyirega aya kenyirega ay no goteba toro ayanda akongutu. Lakini ndakira osebona muse motete monte ali kuruga igapi monte ali. Ndona ngaki ngikobe chokora. Ndua no ndigena no mokungu. Kwanyu kwabwa to mwibi anga kyokoma na yoyo kwa mubwana. Omusetigana akuboli. Isosa elia ire. Omuntu akobunira aliga ujikwera nyomba. Amatoko ukagururwa muntu yokochera. Lakini ebintu ayari tayara arusiko. Ayande kujirugoroga ari ndoche muntu akutabulira igoro. Ukuronga tebanga igo yani umusitita giri kubo. Amaisane banontaro. Ngeke. Kaki. Aya producer injuko iri guys. Ninki. Karate nena ndwa. Injuko takuranga. Injuko te ninje nakuranga ninjuko. Injuko ligiga. Ninjuko ligiga iga. Niko nelia bana. Nenkwaro takatensa. Ani atonda kirtima yo monyo. Tanga tiko takira injuko ligiko lisa. Niko nelia go. Inkirita bere lya. Anekera sopa nyarasi monyo onyogerere. Aye, kai kuri nango ko. Liko lye line lya se inoko mboni nga kera liko lye se ngutoko mbere ngako liko lye nako lya se. Ora dio mungu nako boli swali. Ayo bana se tene neliogi. Lakini igai gabona nkyoko kora. Utabuga kamera kontebe nga nepiko se. Liko nelia go. Nelia ne gai gambone. Eba. Ajo no wata. Inkyoko liginsa. Mungu no karena Inkyoko liginsa. Ni kai weta mangana. Nukali na mangana buone gai gai. Tigankora gayo. Tigankora ko mumuro. Tigankora. Igo kora nge kwibole tu konyore ke sunta ki abeire. No monene bono arosire bona atebire nga yaye. Ya nje na go tebire. Eto kanenga gose. Ruma sie yinka iwete nga no mwana one nyaboki. Ase ngochi na no. Eyange yeri kwa begete nero. Na ole ne chamba chichamba nga ne chiabangina da kiobegete bono ga kishwari. Tali ngantu ara masika ta kongara ga ya. Tika kongara ga karuwa ne ga. Karuga igatinda ke koranza. Boni gane Tuaga chokire bansi nande ngoka tagete naka enyaruke ya nota de aya ga kinyu mamera gango bo aya me to no na korta maskani ngako ona yanto kora ndele mete to nduna basa ye to ko next time ni jo ko nya ona mu yanto kora aya na ko isi daga ikomi yo yenda mata o change o ndadere tisatira wala osengite ngocha mamada mwali ngo chomera mengo to kirege amangana kajaru yogo cha yasenga karega sikocho gise na gote idituria ya ebona atingo gosengwa kana ngechia osengwa ya inza se kyoba to ngaka bono tu ya no wale byota terandesha abona aye ndo kwa nchana na ajide gomi na ko iyo kurabi ngo chango ngo jani ngo chomera kete gote madam kirege ene ngo chane tisati eli ali moro bono chego kora wasengo marata ya chide ke komi chia chia ntina hotel bini ngo chana na kete no ego ata vijani nkoega chia to sita bana tata goso gatomire chia wao cheke nai bona na kai kwaruera
eyo negosoriyo kwegya ya omoitongo buna yaretirwe simule na Ndizi TV kubwatira na muno mubagani o Camel Park. Bwe television ya Ndizi TV vono na bukura yuboncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligeri ya kurochi county sana na ibire